Hey guys, Zell here, and welcome back to some more Honkai Star Rail. Keep on wanting to say Impact. Either way, we are level 23 on Trailblaze, 960 points, we have all of our dailies done. So we could get up, but first, I want to... Well, actually, first of all, I have no clue where the heck the other two chests are. They could be down below, because you see that there's an arrow that points down. They have to be there, but I can't currently go down there because the way is blocked. So I'm assuming that once we actually continue the story, this will unlock and get us the last two chests. But yes, we have four people that want to talk. Two of which are Herta. So let's start from the bottom and work our way up. Found an old express communication log in the data bank, and one of the categories is dad jokes. I don't fully understand it, but my instincts tell me you should be able to. Am I like that? So this is the kind of person I am in your mind? Yes. This is what it says. On watchkeeping duty with Himeko, she's talking in her sleep, Pompom. There's another entry an hour later. On watchkeeping duty with Pompom, they have been talking in their sleep for almost an hour, Himeko. What do you think? This is clearly a horror story. Is it? I didn't understand it, but it sounds like we need an extra tag for it. The log stops there. As Himeko and Pompom, neither of them remember the incident. Who is the one talking in their sleep? Looks like we can only rely on the other entries in the data bank to verify this information. I tend to believe the data bank is... omnipotent. Okay. Herta. I met a mysterious big fellow and I just ran for my life. I was just developing a photo of our research group from a few days ago. Everyone come and have a look. I think something is in this photo. I was maintaining lab equipment routinely a few nights ago, but I walked into the scene of an assembly of strange creatures. Well, that's a side mission right there. What? Wababoo! Profile picture obtained from the finishing this mission. So, is this how I get the, Wababoo? Is this how I get the next key card? Because I still have no clue how to get them. Either way, that's a side mission. I see, that cell's coordinate. It's a stealth space station. Maybe it'd be easier to chat in a group. There's a batch of my old manuscripts in the space station, and you know how I've been writing a book for the ISPC. So I've been thinking, maybe how I could just copy and paste a few pages in my old manuscript for the extra book content. One of them is called the Compression Equation 36-something. I can't remember the exact name anyway. What's the content? After you clean up the antimatter legion, help me find it and send it to the office. Got it. Mission accomplished. We found it. Send it over then, incidentally. I do have an experiment that could use some help from both of you. Okay. Cell, it's been a while. Recently, a videotape has been reported to have been stolen. But the elderly researcher from the Department of Insight who is in charge of it is a bit stubborn. She insists that the footage contains sensitive material and refuses to let the security department get involved to conduct any investigation. You left a good impression on the old heads of the department and have quite a positive reputation among the elderly here. If you go to investigate, I'm sure the seniors will cooperate. Sure, caring for the elderly and the... young is my passion. Nice, I knew I could count on you. The old lady's name is... Ether? Esther? You can find her in the master control room. I'm right now busy taming this Wababoo at the moment, so talk to you later. The first sentence, are you being... sarcastic? I won't go until you reply. When will you reply? I'll get mad if you don't reply.
Guide to Paradox. Between the videotapes and wonders and secrets, is this how I get the Wubbaboo? I don't know. Still a mystery, but either way, that is now finally that. Which means... Hold on, how much stamina do I have? 1 hour and 3 minutes. Do I have enough time to try to beat the main story? No, I don't think I do, but hey. 1, 2, 3. This is at least 1,100 something points. Which means Trailblaze level 24. We did it! Cleanse in the darkness outside, new mission. Is this how I unlock my fire attribute? I'm assuming that we get it after we actually finish the planet. And this is the main story, so... Oh, Tomoyo, 出発の時間ですか? Let's go. 了解です。 食べ物や飲み物はたくさん用意してくださいね。 これから先はすごい数の階段が待っていますから。 Oh, look, here she is. ただいま戻りました。 And Bronya is back. Bronya! 私は貴様を失うかと。 今までどこに行ってても怪我はない。すぐに執事を呼んでくるから。いえ、今はセバスに会いたい気分では。ごめんなさい、お母様。私なら大丈夫です。下層部を回り、何度か戦闘もありましたが、概ね対処できました。下層部。そう、分かったわ。 では貴様が見たものを報告するといい、ブローニャ棟梁。外縁通路での逮捕作戦が失敗した後、私は指名手配されていた、よそ者と一緒に、何らかの方法で下層部に連れて行かれました。当時の状況に迫られ、私たちは一時的に共同戦線を張り、共に下層部の民を助け、生存問題を解決したのです。 そこで私たちはスバローグという名の古の老を倒し、真実を正確に関する真実を知ることができました。聞いてるわ。続けなさい。カカリア様、私が保証いたします。あの天外の来訪者たちは決して私たちが想像していたような悪党ではありません。It doesn't matter. 私は彼らは正義のために戦い、他人の理想のために命をかけるところを見ました。故に確信したのです。彼らの目的は本当に正確であり、正確によるペロブログの最悪を解決しに来たのだと。お母様、お母様はずっと前から正確の真実を知っていたのですよね。そして私もいつか知ることになったのでしょう。 守護者になる代価の一つがその秘密を背負うことであると。ですから、恐れながら私はよそ者への逮捕命令は間違った選択だと考えます。性格がもたらした問題を解決するために、喧騒者は何百年も待ち続けました。そして彼らこそがその、もういい。傲慢。 無知。失望したぞ、ブローニャ。氷山の一角を垣間見ただけで全ての真相を知った気になっている。下層部で泥にまみれた挙句、よくも私の命令を疑えたものだな。シルバメインよ、ブローニャを。彼らは泥ではありません。私の過去、そしてあなたから聞けなかったことを全て思い出しました。 もう逃げたりしません、守護者様。これ以上曖昧な言葉でごまかそうとしないでください。守護者様が見たものを教えてください。一体何を隠してらっしゃるのですか。どうしてシルバーメインを列海に送り無駄死にさせるのですか。
どうして下層部の民を見捨てたのですか。どうしてあの時お考えを変えたのですか。わかったわ。いつかこの日が来るとは思っていたけど、こんなにも早いとは。私がなぜあんな命令を下したのか知りたい。そうだな、本当に真実に触れる覚悟はできているのか、ブローニャ。はっ、覚悟ならできております、お母様。ではついてきなさい。この死に瀕した世界の彼女の声を聞かせる時が来たわ。Oh boy。さあ、ここへ来て。さあ、ここへ来なさい。The voice of the Stellarin is trying to take over Bronia now. やっと戻ってきた。あと少しで新鮮な空気の味を忘れるところだったよ。 Aren't we missing something? What flavor is it? Where do we go now? ちょっと待ってね。もう一回この新鮮さを。もういいよ、行こう。で、次の目的地は？先に泊まる場所を決めた方がいいと思うんだけど、あのゲーテホテルには行きたくないな。散歩ったら、自分の隠れ場所を聞かれると分かってて、行政区についてすぐいなくなったみたいね。本当に頼りにならないやつ。You should hide in plain sight. To the hotel. A friend in need is a friend indeed. Let's find Landu. Home is where the heart is. Back to the express. 姉のランドゥと弟のランドゥ、どっち？ジェパードなら気をつけた方がいいよ。シルバーメインのお偉いさんでしょ？彼からしたら、うちらは歩く勲功同然じゃん。炭鉱はどう思う？俺は先にセーバル・ランドゥを訪ねた方がいいと思う。やっぱり炭鉱もジェパードに会うべきじゃないと思ってるんだね。Pretty much. 彼はシルバーメインの上級軍官だ。そうやすやすと会えないだろう。それに万が一ブローニャの言葉に説得されなかったら、俺たちは飛んで火にいる夏の虫になる。じゃあ炭鉱の言う通りに、先にカラクリ工房に行ってセーバルを探す。ああ、それと慎重に振る舞うことを忘れるな。今は指名手配されている身だからな。どうしたのゼール。何でもないわ。ちょっと見慣れないだけ。前に来た時はまだ私は子供だった。今目に映る全ては記憶にない見知らぬ光景。私たちは隔たれていた時間が長すぎる。長すぎるのよ。何でもないわ、行きましょう。見張りのシルバーメインがたくさんいるわね。いつもこうなの？いや、前に来た時はこれほどではなかった。通常通りではないのなら、その理由は俺たちと関係があるのかもしれない。大守護者が俺たちの来訪に気づいたってことか、ブローニャ。 Alright. But yeah, that place is just blocked off. I can't go anywhere. Hopefully it fixes itself soon enough. 今日は天気日だよ。また明日に来て。Big customer with bigger pockets to radiator fixers. Oh, oh, 思い出した。ベロブルグの外からやってきた3人だ。たく、まだ街をうろついてるのか。シルバーメインに追われてる身だって自覚はないの？早く入ってきて。なるべく自然に目をつけられないように。Well, 私のところまで来たのなら、もう安全だよ。このからくり工房は防音だし、普段は誰も来ないから。それで一体何の罪を犯したんだ？前線からシルバーメインを撤退させてまであんたたちを探してる。
上層部のみんなも怖がってるよ。うちらは。待て、美月。ブローニャから聞いたんだ。お前を完全に信頼していいと。なんだそれ。ブローニャを強調して自分たちはまだ私のことを信頼してないと言いたいわけ？まあ警戒心があることは悪くないけどね。安心しなよ。私なんかが係屋に話しかけられるわけないから。私を喧騒者から追い出したのが彼女だから、今さら近づく理由もないし、喧騒者が確実な証拠を示さない限り私はあんたたちが罪人だとは思わない。それに私の喧騒者に対する理解からすると、本当に証拠があるならとっくに示してるだろうね。もう見慣れたやり方さ。カカリアはね、いつもこうなんだ。先にみんなをバタバタさせる。だってバタバタし始めると細かく考えられる人はそういないからね。You know Kakolia well. So what details have you been pondering? Do you dislike Kakolia? 詳しいも何も。昔は親友だったんだ。当然、それもあいつが大守護者になる前の話だけど。今の私はこのからくり工房でポンコツを直して、音楽をやって自由に生きてる。まあ、あんたたちと情けない昔話をするつもりはない。さっきの話に戻ろう。行方不明になったブローニャが私を訪ねろって言ったのは、きっと用事があるからでしょ？信じてくれても大丈夫。一回しか会ったことがないけど、私の勘が教えてる。あんたたちは悪いやつじゃないって。私の勘はよく当たるから。We may as well tell the long and short of it from the start to finish. We may as well cut to the chase to make a long story short. 講談ならうち得意だよ。あまり大げさに言わないといいんだが。Yeah, try not to. Telling Stella about your time in the underworld and what you know about the Stellara and showing her Bronia's letter. だからブローニャの情報がないわけだ。そんなことがあったんだね。仮想部か。封鎖されてから人が上がってくることはほとんどなかった。そんな風になってるとは。あんたたちの話を信じるよ。そんな不思議な話、作りたくても作れないだろうし。それにゼーレちゃんがその証拠になる。性格ね。私を訪ねてきた理由が分かった気がするよ。私は喧騒者の一人だった。研究部にいた頃の仕事が性格を研究することだったんだ。Oh, well, look at that. 喧騒者じゃなくなったのにまたこの言葉を聞くことになるとは。いいよ、知ってることを全部教える。Alright, Serval meet Serval. ベロブルグで性格の存在を知ってる人間は少ない。存在を知っていてもそれを劣化やカンパの根源に結びつけて考えることはない。でもそのロボットスバローグのメモリーデータによれば、喧騒者たちはずっと前から真実にたどり着いてた。ただ研究結果はわざと隠され、外部に知られないようになっていたと。私の運が悪かったんだ。あれほどあるテーマからわざわざ性格を選んでしまった。どうやら性格の真実に触れようとした人間は誰でも追放されたり処理されたりするらしいね。もしかしたら私は係屋に感謝するべきかもしれない。彼女は私を追い出しただけだったから。もっと大変だけど、後が楽になる方法もあったのに。How much do you know about the Stellaren? 私は性格と劣化の関係を割り出し、真実にかなり近づいていた。残念なことに、
性格が劣化の原因だと証明する前に喧騒者に追放されたんだけどね。免職になる前、私はちょうど性格の現場実測を申請していた。あれは私のテーマだったけど、一度も実物を見たことはなかったんだ。全ての研究が歴史資料と実験室に作られた疑似条件に基づいて行われていた。初歩的な研究報告と申請を出してからすぐ私の処分が下された。誰かが研究を続けてほしくなかったのは明らかだよ。 Do you know what Kakolia's end goal is? カカリア、私たちはもう何年も話をしてない。かつて私と彼女はいい友人で何でも話し合う仲だった。でも大守護者の座についてから彼女は完全に変わってしまった。かつての信念、それからあの情熱、まるで何らかの力によって肉体から引き抜かれたようだった。Yeah, by the Stellar, 彼女は自ら私を追放する命令を下した。私には会おうともしなかった。その後の彼女の行為はよくわからない。とっくの昔に普通の理屈で彼女を押し量るのは諦めたんだ。時々私が彼女は実は全くの別人じゃないかと疑ってしまう。こんな可能性はない？もしかしたら守護者は代々受け継がれる意識で本当のカカリアはもう消えてしまったとか。代々の大守護者があの理解しがたい意思決定と彼女を駆り立てているとか。わからない。この考えで一曲書いてもいいかもしれないね。 Can we talk to Jeppard? ジェパード？絶対ダメだよ。あいつはとてもまっすぐだけど融通が効かないことで有名だから。弟は命令を何よりも重要に思っている。あんたがブローニャの手紙を盾にしてもあいつはブレない。あいつと話すにはコツがいるんだ。説得するなら私が出ることになる。ただ今はまだいい作戦を思いついていない。 Do you know what this Stellarin is? 知ってるよ。直接見たことはないけど疑似実験と観測でおおよその位置はつかんだ。観測結果によれば性格はベロブログの北に位置するあの広い雪原のどこかだよ。俺たちは必ず性格を見つけなければならない。早ければ早いほどいい。それもできればカカリアが行動する前にだ。方向を教えてくれないか？問題ないよ。ちょうどそうしようと思っていた。でもあの道は口で言うほど簡単に進めるものじゃない。 Are you gonna guide us yourself? ベロブルグの北はほとんど劣化に飲み込まれている。北部の雪原に向かうにはシルバーメインの前線の禁止区域禁区を抜ける必要がある。シルバーメインの禁区を無事に抜けられてもその先には大きな劣化が待ち構えている。シルバーメインガード・リストリクテッド・ゾーン。そう、シルバーメイン主力部隊の屯所だよ。彼らはそこで軍を編成し劣化の侵入に対抗している。どうやらうちら3人とゼーレじゃ足りない感じだね。地下に戻って地縁に合流してもらうようにお願いする。時間が許してくれないだろう。Oh, we definitely don't. そんなに悲観しなくても大丈夫。研究員時代によく北部をうろついていたから前線の兵士たちとはかなり親しいんだ。かたくなに攻めるのがダメなら賢くやった方がいい。こうしよう、私があんたたちを連れていく。どう？本当？最高じゃん。詳しい人の道案内があるだけで一安心だね。私も直接性格を見たいからね。あれは私が10年以上取り組んできたテーマだ。人生に全部で何回10年間があると思う？
これで決まりだね。善は急げ。準備ができたら出発しよう。Head out with Serval and go to the Silvermane Guard restricted zone. Alright. Someone gonna break in? まずい! 弟が今日来るって言ってたのを忘れてた。あんたたちはどこかに隠れてて、私が対応するから。ジェパード。来たんだ。前線が緊張してるから来ないと思ってたよ。幸いなことに最近はモンスターの攻撃も落ち着いている。一旦町に戻って用事を済ませ、後で前線に戻るつもりだ。これは前にも言っただろう。あ、もうそうだね。確かにそうだった。姉さん、様子がおかしいが何かあったのか？いや、大丈夫。どうしてそう思うんだ？いつもは僕の名前を呼ばないだろう。あんたはずっとみんなの前で私が弟と呼ぶのを嫌ってたじゃない。私もそうだなって思って。普段はやっぱり名前で呼んだ方がいい。そうでしょ、弟？好きなように呼べばいい。姉さん、今日は仕事できたんだ。砦の装置が故障した。部隊の技師じゃ手に負えない。姉さんに見てもらう必要がある。何の思考が凝り固まったやつらじゃ。私の設計を理解できないのは当然だよ。はあ、何か大事かと思ったじゃない。ここに置いといて、私が直すから。すまない、感謝する。私に遠慮してどうすんの。そうだ、町で突然戒厳令が敷かれたのは何かが起きたから？それは僕が受けた命令は外部には漏らせない。じいちゃん偉くなったんだね。庶民のお姉さんには言えないってわけ。やめてくれ。わかった。僕が言わなくてもどうせペラシカンが教えるだろう。昨晩ブローニャ様が突然現れ、クリフォト城に入っていったんだ。誰にも声をかけずに。第一守護者様は以前の3人の侵入者が烈海に落ちたのではなく、ブローニャ様の後を追って行政区に戻ったのではないかと疑っている。だからあのお方は町全体に戒厳令を敷き、疑わしい者を逮捕するよう命じたんだ。なるほどね。だから今までブローニャの情報がなかったのか。彼女は今どうしてる？わからない。彼女はクリフォト城を離れていない。大守護者様はただ彼女が帰ってきたとだけ。他には何も言っていないんだ。そうか、心配だね。彼女がいなくなってからペラの仕事量は倍増して、外出もままならないんだ。ペラ士官は本当に姉さんに全部喋っているのか。ああそうだ、前回ゲーテホテルの周年記念限定水筒をここに置いていたな。持っていくよ。あ、待って。どうしたんだ姉さん、今日は本当に様子がおかしいぞ。そこは、ああそうだ、以前あんたが育ててた花を大量に枯らせたでしょう。この間部屋を掃除した時にそれを全部そこにまとめて置いておいたんだ。匂いがすごいから近寄らない方がいい。理由がおかしいことはともかくとして、本当に部屋の掃除をしたんだな。また禁止されている研究をしているんじゃないのか。してない。あんたってやつはお姉さんを何だと思ってるわけ？もういい。確かに姉さんのプライベートを侵害するのは良くない。仕事があるからもう行く。だ、ちょっと待って。その侵入者たちってただ聞くだけなんだけど、どんな罪を犯したの？喧騒者を陥れ、
ベロブルグの破滅を目論んだ。 Oh, that's complete BS. 私を処分した理由と大差ないんだね。カカリアの手段は少しも変わってないのか。そんなことを言うな、姉さん。姉さんが大守護者様に不満があるのは知っているが、その話は笑えない。また叱られたね。わかった、弟、気をつけてね。次は私とペラの練習を見においでよ。時間があれば行こう。出てきていいよ、もう安全なはず。 All right. はあ、息が詰まりそうだった。ドラマみたいな超展開だったよ。弟が水筒を取りに行こうとした時、本当に心臓が飛び出るかと思ったんだから。ブローニャが危ない。ダメよ、彼女を助けに行かなきゃ。私たちだけでクリフォト城に乗り込むつもり？その考えは諦めて。ゼーレちゃんがどんなにすごくても、あんたが死にに行くのを黙って見送ることはできない。安心して、カカリアがブローニャに危害を加えることはない。人の心は変わりやすいけど、少なくとも私はこの点に関しては自信を持ってる。ブローニャも似たような話をしていたわ。本当に理解できない。あんたたちはカカリアに反抗しながらも、ある面では彼女を信じている。Have you thought of a way to persuade Jepard? Jepard going to the Silvermane Guard Restricted Zone? さっき言ってたでしょ、街でしばらく過ごしてから戻るんだって。早く動けば弟をうまくかわせる。ほら、シルバーメインのキンクに行こう。先に性格を見つければ、カカリアはあんたたちをどうにもできない。Hey, 300 experience. All right, I'll take it. ブローニャ、彼女は本当に無事なの？そんなに彼女を心配するなんて、仲のいい友人？仲がいいほどではないわ。ただ、彼女と約束したの。安心して、彼女は私が知ってる中で最も強い女の子だよ。え、それは私もよく知ってるわ。 Not really in combat though. All she's really good for is debuffing the debuffs on us and buffing up attack and crit. That's pretty much about it really.Her damage isn't really that great, and she can't really break armor either. 忍び込むのは無理そうだね。セーバル、今こそ知恵で出し抜く時だよ。よし、お姉さんに任せなさい。ちゃんとついてきて、バレないようにね。Wait, is this gonna be a stealth mission? Trick the guard and get into the restricted zone. ここから先は軍事エリアで、関係者以外立ち入り禁止だ。待て、あなたは、え、セーバルさんですか？お久しぶりです。よっ、フランツじゃない。久しぶり。どうしてまだ入り口の見張りをしてるの？それは答えられないですよ。セーバルさんは相変わらず鋭いですね。そのこんな遅くにどうしてこちらに？後ろの方たちは？弟から禁区のエネルギーパイプが故障して結構深刻だと聞いたんだ。下請けの修理者は信用できないらしくて、私がただ働きに来たわけ。この人たちは私の助手で、ここにある設備を全部点検するつもりなんだ。そのパイプに問題があるとは聞いていませんが。これは技術部門の問題だ。門の守衛が知ってどうする。ほら、早く中に入れて。深夜に暖房供給に問題が起きて、人が投資したら責任が取れるの？いえ、取れません。ジェパード自衛官のお姉さんなら問題ないよな。Should be fine. わかりました。
これは臨時の訪問証です。なくさないように、出るときに返すのを忘れないでください。ありがとうフランツ。機会があれば弟に昇進させるよう口添えしておくよ。やめてください。ジェパード長官はそういうコネが大嫌いなので、俺のことは何も言わないでください。それが一番助かります。 Man, you think that they'd hand out, you know, our face, you know, you'd think that every single one of the guards would know our faces by now. You'd think every single one of them would. ほら、簡単だったでしょ。Apparently not. さすが、ジェパードのお姉さん。私はジェパードのお姉さんだと認識されるのは嫌だけどね。今回はあんたたちのためだよ。そうじゃなきゃ弟の名前を借りるなんてまっぴらごめんだね。OK。 Oh boy. 10 chests, one of them, well, 9 chests, one of them's a warp trotter.真ん中にあるあの機械の桟橋が見える？桟橋を抜けた向こうがこの世の地獄だ。So what exactly is on the other side? What's this hell like exactly? The architects follow Clippeth. Do they believe in hell? 果てが見えない列界、疲弊したシルバーメインたち、それに死の匂いが漂う空気だよ。さらに北部に向かいたいのなら。あの地獄を抜ける必要がある。覚悟はいい。That hardship to overcome, there is no trailblazing. その通り、かっこいいセリフじゃん。じゃあ行こう。まずは橋を渡る方法を探さないと。私はこのタイプの桟橋の基礎ロジック作成に参加したことがある。複数の端末を組み合わせて制御してるはず。探してみよう。And one's on the left and the right. ジェパードはいつも前線にいるの？そうだね。急にどうしたの？こんなに危険なのに心配にならないの？あいつはランドゥー家の人間だよ。やっ！ Don't question me destroying stuff near you guys. It's completely 100% ethical and fine. たっ！端末はオフラインだ。ここからでは操作できない。じゃあどうすればいいのよ。他のを探してみよう。桟橋を結びつける各プラットフォームに似たような端末があるはず。すごく意外なんだけど、セーバルとジェパードって本当に兄弟？確かに私たち二人は性格と趣味が全く違うね。ランドゥー家は代々軍人なんだ。多くが若くして亡くなっていて、兄弟姉妹に残す時間はあまりなかった。だから誰もが自分の人生をしっかりと生きようとしている。ただそれだけ。ダメ、起動できない。端末へのエネルギー源が誰かに遮断されているみたい。So someone's deliberately trying to create trouble. いや、そうじゃない。よく考えてみたんだけど、これは故意に設定されたものだと思う。前線の警戒期間中は、桟橋を渡れないように動かして、そして後方では、
端末のエネルギーを切り、誤操作もしくは兵士が逃げるのを防ぐ。そうすれば前線が突破されても列海のモンスターは桟橋を通って後方に侵入することはできない。 They cut off their only retreat. ブローニャが言っていたのは本当だったのね。確かにシルバーメインはベロブログを守るために命を懸けている。ただの憶測だよ。でも十中八九そうだと思う。弟は言ってた。列海のモンスターに対抗するためには極端な手段を選ばざるを得なかったと。前に進もう。二つの端末がどちらも起動できないのなら元になっているエネルギー装置を見つけないと。I like how everyone's just leaving us alone for now and no one has noticed us. Like, no one questions it. Like, we're literally the people they're looking for, and yet, not a one notices. Okay, well, I'm assuming since these two guys are right here, I cannot walk past them.あれだ、大きな鉄のボールみたいな、あれ。門を挟んだ向こう側だなんて、めんどくさ。あれの正式名称は、機関エネルギー中枢だよ。これだけ多くのパイプがつながっているとなると、シルバーメインのキンク全体のエネルギーが、この装置によって賄われているはず。警備が厳重なのもうなずける。一台で全部賄う？絶対に問題が起きるわ。私たちはそれで痛い目に遭ったのよ。この装置の権限を手に入れられれば桟橋の端末を操作できる。 Want the guards get suspicious? だから門の周囲に緊急点検に来たって言ったんだよ。後方だけじゃなく前線にも点検が必要な設備があるはずでしょ。なるほど、さすが。適当に言ったのかと思ったよ。行こう。あの兵士に入れてもらえるかどうか聞いてみよう。Oh, hey, there's a chest in there. やあ、こんばんは、兵士さん。お前たちが緊急点検に来た技師か。しばらくあたりをうろついていたようだが、問題は見つかったか？いいや、今のところ全て正常だよ。私の予想では問題はエネルギー中枢にある。定期点検をしたいから中に入れてくれない？私はこの設備のイテレーションに参加したことが。ダメだ。護衛隊長の暗号キーがない限り誰もエネルギー中枢に近づいてはならない。大守護者様が来てもダメ？大守護？その手には乗らないぞ。暗号キーがなければ誰も近づいてはならない。やば、この人頭が回るタイプだ。さっき暗号キーって言ったよね。どの隊長に会えばいい？ダン隊長は今休憩中だ。お前たちで探しに行け。隊長が認可すればお前たちを通してやる。ダン？ダン？はあ、早く行って。問題ないよ、後でまた会いに来る。 So I assume it's someone you know, judge by that reaction. What do you look like? Also, any chests around here? No?やあ、ダン、久しぶり。あんた護衛隊長になったんだね。セーバル、久しぶりだな。相変わらずキレ元気そうだな。紹介するよ。この人たちは私の助手。からくり工房の仕事を分担して手伝ってくれているんだ。みんな
彼は私の古い知り合いで、団隊長。昔は私のバンドのキーボードを担当してて、かなりの腕前だったんだ。ふん、この兵士さんもロックをやるの？こんにちは。はじめまして。Something smells weird. Great seeing you. なあ、こんにちは。なんか変な匂いがするような。サッカレー、お前何日風呂に入ってないんだ？私はシフト交代でついさっき。うん？もう一回言ってみろ。報告します！2日入っていません！みっともない。来客の前でよくそんな失礼なことを。Dune, really? 情けない一面を見せてしまった。I know it's you. 大丈夫だよ、ダン。そうだ。機会があれば、また私と一緒にステージに立つ気はない？今のキーボードも悪くはないんだけどさ、やっぱ舞台でバンドをやってた頃が懐かしいんだよね。昔のことだ、セイバル。俺はもう久しく鍵盤には触れてない。それにこの金庫を一年中見張ってる俺じゃ、もう城内に戻る機会はないかもしれない。少しよそよそしい物言いだったな。それで俺に何の用だ？何も問題がないのなら早く帰った方がいい。ここは安全じゃない。パイプは全て点検したけど問題はなかった。機関エネルギー中枢だけまだ点検してないんだ。あそこの衛兵から聞いたんだけど、暗号キーが必要らしくてね。手伝ってくれない？Don't be hesitant in front of your dream girl. We'll be on our way after we run a checkup. どうしたの、ダン？すまない、セイバル。ジェパード自衛官に何て言われてここに来たんだ？ん？ああ、それは。姉さん、金庫のエネルギーパイプが故障した。あの役立たずの技師たちでは原因すらわからないってな感じだったかな。じゃあもう一つ、彼はいつ連絡をしたんだ？今朝かな。そう、今朝だよ。今日は市街の巡回を担当してるんだってね。依頼するために私のところに立ち寄ったんだよ。ジェパード長官はさっき前線に戻ってきたばかりだ。俺がもう一度彼に確認しようか。 Yeah, he's already here. え？待って待って、もう戻ってきてるんだ。嘘でしょ。少し前までは城内にいたのに。セイバル、お前はずっと変わらないな。嘘をつくのが下手だ。連れてきた者たちも工房の助手じゃないんだな。セイバル、手伝いたくないわけではない。だが俺がベロブルグのシルバーメインだということを忘れてはならない。セイバル、お前は先に戻るんだ。このことは誰にも言わない。だがこのよそ者たちはここに残ってもらう。交渉は失敗だ。Sorry for getting you involved in this. Looks like this is going to end in a fight after all. Servo, you should go.私があんたたちをここまで連れてきたんだから、一緒に戦うよ。この件はベロブルグに関係する。いや、世界の運命に関わる。ダン、私たちを通して。セイバル！かつて毎日のようにバンドの練習を共にしたお前ならわかるだろう。俺のロック魂は軍人としての尊厳を守ることだと。 Yeah, we're fighting him. Oh boy. 邪魔しに来たの？ So physical, ice, and quantum. Of course, everyone is quantum these days. Why? もっと！ Crap, I should have checked what level he was.
34. Eh. I fought things that are 34 before. Everything is the stars of the stars. The explorers have the sign of the blessing. Warren, need power. Not there. Hanko, Yodo, Renak. Quest fire doesn't help me here either. お注射の時間よ。Heal up. 適切な援助だった。この曲をあんたに。代価を払ってもらう。Alright, one's dead. That one's gone.それ悪い子ね。お薬の時間よ。すっきりした。ここにあり。Never mind. 避けられない一戦。He can summon allies, and now he's countering. So anything we do to him, he'll get a reactive shot on us. Great. はいになれ。やるじゃん。Jesus.The hell, man! Kirishita? Thank God, now it's gone. Ware ni chikara wo! Ware-ware wa tou ni aras ni fumi itta. Just a damage. Mamoru beki mono no tame ni, uchi kudase! Moriagatteru jan. Alright. Last. Motta! Utta!己を解き放つ準備はいい。反抗、陽動、霊落。誘ってないけど。それ。お薬の時間よ。この援助はあんたに。乗ってる？我に力を。Dude, again? Not this shield reflect crap again. This is gonna hurt. At least he can't fully kill Serval with that.戦局を決める重要な一歩。我に力を。お注射の時間よ。お薬の時間よ。すっきりした。反抗、陽動、霊落。すべては星々の星々よ。開拓者たちに真なる祝福を。間に合ったほんの気持ちよ気にしないで厄介な連中はっ悪い子ね おやすみ礼儀がなってないわ代価を払ってもらう我に力をこの曲は我々はとうに嵐に踏み入った守るべきもののために打ち崩せ乗ってるお注射の時間よ Give up. 助けても何も出ないの絶対に Dude 誘ってないけど At least now I can actually それ盛り上がってるじゃんハイになれ避けられない一戦
戦局を決める重要な一歩。倒れるわけに。己を解き放つ準備。反抗、陽動、霊落。バイドゥン。セバル、どうして。ダン、ごめんね、少し眠っていて。ただ一時的に気を失っただけだ、心配ない。頑固なやつ。でも強かったわ。遅延に足りないのはこういう人よ。見つけた、これが暗号キーだ。気づかれないうちに行こう。 It's too late for that. これは敵襲警報。後方エリア全体のシルバーメインが敵になる。 If we work together, we can break through their ranks. My life was short, but it was a lifeful. ここまで来たんだから、たとえ腕が折れても足がもげても、性格をこの目で見てみせる。Look, you don't need to go that far. Even my highest エネルギー中枢のところに戻ろう。邪魔する奴は目に物を見せてやる。